martang yang mahita. Dame ni di batana sumurong siyan sa luhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Hata ni di batani hita ima di minggu na parjolo minggu dung tau baru na tarsura di Efesus bidusada ayat 1 ayat 14 sa unong mahatani di bata. Pinuji ma di bata aman itu kata Jesus Kristus nang upasu-pasuhot tu hita ragam ni pasu-pasu parto dion siya bonagicang di bagasan Kristus. Ay dipili do hita di bagasan ibana adorang soojak do petanoon. Asabadia hita jala sohasurahan di adopan nai di bagasan holong ni roha. Dituduh hiadu hita bahin anak namar hiti-hiti Jesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomuan ni rohana. Asa terpuji asi ni rohana namar muliai naniasihon na tu hita di bagasan na hinaholongan nai. Di bagasan ibana dapat kita haluaw ni binahin ni mudar nai ima hasesan ni agka pangalosiyon magyutan asin ni rohana na tarlubiing nang buas ni usehon na itu hita mardongan habis tara dokot habisuhon gudang ay di pabotohon ibana do tu hita tahini rohana nabunihian mangyuton halomona naong pinako na di bagasan dirina. Laho pasautos sa dihaguk ni tikina madok pasadahon di bagasan Kristus Isa sudena na di banogijang dohot na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapotan pertalia kita akan nang tinodo na hiyan margurut tutahi ni napatuluson sa sudi. Mangihuto padok ni rohana. Asa terpuji hasangapon na markiti-hiti hita. Akan ang magkiripian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubigi hata hasitongani ima barita na udi nataringot tu halua muna jala di bagasan ibana gabi porsia hamu laos di sahap podo tu hamu todi porbadia na pinarabagabagay ibana do patucholo ni arta sitionata bahin haluaon ni nanginokop nai asa terpuji hasangapon nai ima saha dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus kota Efesus ima sada kota na sanga pesat di hamajuon gudang doa kapindatang naro tu ko taon laho mga lului akang ngolu nang gudang do naro siya luar tuhu taon laho marpunyaga jala tung si pujir do hamajuan ni huriana adong di Efesus di perkembangan nang di hamajuan ni haporsyaon nang huriaipe lammangerbang. Takas doi didok si Paulus songon dari ayat 15. Asa dung dibigi taringot tuhuri episode na sungguh luar biasa. Ima taringot tu perkembangan nang songoni luar biasa nang dihaporsyaon di Tuhan Yesus nang holong ni rohani asida ya kapunguan nabadiyay ido nani ida ni si Paulus nang
las ni rohani si Paulus di Huria Efesus di perkembangan di pertumbuhan ni haporsyaon nang bihasa daun ni nasida. Dalani ma dihamok kadong sa haporsyaon sada pengalaman do panadon ni si Paulus tuhuria Efesus. Disosoy jala ditugu-tugu ibana do nasida marhite surakna. Di surak nai magabi sada jamita la kumanugu-nugu hala Kristen na adong di Efesus. Nang tuhi tapi jala so-on jamitaon ditugu-tugu hita. Adong piga-piga poin na naing idota di pengalaman nang gabi sada persyajaran siya turpukon laho madalani tahun 2021. Na perjolo ima takas dui di ayat tului. Ima puji ma debata amani tukata Yesus Kristus naung upasu-pasu hutu hita ragam ni pasu-pasu parto dion siya banogijang di bagasan Kristus Yesus. Pujian tu debata. Didok si Paulus do ia si pujion di bagasan ninguluta hola debatado. Ala hola debatado mual ni pasu-pasu manang sumber berkat. Di sada panatapan manang pengakuan padokon ni si Paulus di bagas 10 tahun asa siya debatado ragam ni pasu-pasu partok dion naro siya banwa gicang lapatan ni na yang dohonon na dang sekedar kebutuhan lahiria alai nang di kebutuhan ni batinia manang parto dion. Jadi dang adong bui arta na di portibion mabaik kita asa gabi sonang asa gabi tenang asa gabi mertua alai nama bay sonang rohani jolmai ima pasu-pasu ni parto dion. Pasu ni parto dion na nido na ima arta banwa gicang na subui tasikon na subui di ngat-ngat ngi ni portibion na subui ditiru portibion ido na taida di bagasan ngolutan ragam ni pasu-pasu parto dioni mabek kita margugung ima na naing dohonon ni si Paulus asa pujiet tu debata na mangalir tu ita ragam ni pasu-pasui. Di ragam ni pasu-pasui dakolan ikon adong mobil. Dang naik kon adong jabu dang naik kon adong dohon na hepeng ta triliunan. Alai ragam ni pasu-pasui ima molo tapar hatopot mual ni pasu-pasui naro sian debata. Jadi tamama didok si Paulus holan tu debatado puji-pujianing. Na paduahon neng dohon ni trupukodo ima di ayat 4 satu ayat pitui. Debatado mamilit kita. Somal do tadok godang do natarju alai otik do natar pilit buasa. Aladang sian rohani jolma la humamilit dohot la humabain manang majadion molo dipilih tita molo dituduh kita ikut dohono tadwi na diloas dibata asini rohana nang sakana hubar tuasiasi manang otoritas ni dibata dui da jolma na tinopana.
Ala ikut berengota dong. Ado tujuan do maksud ni di bata nama milit hita na porsiai. Asa mo lo taruh na kaning gudang do na terjo alay atik do na terpindit. Na pinilit nai ado nani ikil ni di bata. Ado maksud ni di bata. Sarana ni mo lo dipilit hita mangula di sada ulaon di sada organisasi do akana asing na adong di Portibion, mungkin ala adong halubiata, mungkin ala adong nabuhi ta pangasahon ala yang go di bata dang nasongoni pamilito ni di bata tu hita dang ala ni siadongata dang ala ni mamalota alay asa dasor ni pamilito ni di bata dang songo dasor na binireng ni cholma. Ia cholma lao mamilitida juk dui hola siapa merengon na. Ala dianggap malo, ala dianggap gugu, ala dianggap mamora. Ala gudang dope akana asing sialana. Boy gaya militida. Alai berengot do pamilito ni di bata dang tusi. Alai pamilito ne marojahan tu kolong ni rohana doho sakakna asa unang haurahan unang adong so hasurahan dia dupan di bata lapatan ni pamilito ne unang adong mabain malo-malo ni Portibion alay di bagasak kabadiyaw asa unang so hasuraha pamilito ni di bata iya pamilito ni di bata ima dasorta lap uduk jala lamamuji di bata ala di pasak di bata do tu akan pinili nai ima sada rahasia na luar biasa rahasiai na setadok mai ima naro sian benua gicang dia ma rahasiai dasorna ngolu na manotong jala ngolu na kekal iman takas di pamilito uduk jala pamujeta dipilih di bata hita asa na balga idota di si ima boy hita mamuji di bata na totong iba na mangkuki ulauta pasauton baga-baganay pasauton lomo ni rohana ima harajau banwa gijang nang songgop tu Portibion jana di pamilito ni di bata tu hita asa naing sau do sakap do harajau ni di bata di tonga-tonga ni Portibion na patuluhon idota may siyan ayat 8 satu ayat 10 pating ima hak do tanggung jawab akka anak ni di bata hak do tanggung jawab akka anak ni di bata tahati dakut jala nang taha porsiai do ima hita anak Kristen nang dipilit dakolan dipilit nang di ain nang dibahin di bata hita gabi anak jadi hidupan ni dayota jala sada sian dampak ni haputusan ni di bata mangai kita ima adong hak adong tanggung jawab Paulus nama dok di baga 10 tahun adong hak ta songon anak ni di bata alay adong nagtanggung jawab ta songon anak ni di bata di ayat 10 sada di bagasan ibana di dok dapota pertalia kita ima hak ta nong dilehon gabi anak ma gabi adong ma dapota pertalia kita lapatan na molo ni ay sada marga manang sada jolma masuk tu marga niba sian halak siliban dak
dakolan asa pertalia marga de leon. Alay di lehom ma nang songon hak di ibana. Warisan manang teatianan dakola sekedar di pamasu ibana tu pinopar manang tu silsila alay di leon do pina imahak na lubis yani asabui patuduhon kredibilitas na asabui patuduhon na tutu si tutu ibana naong gabi anak nang resmi nang diokuhon ada sebuah pengakuan jala boy hala na asing imanak kaningani tari danak kangani gabi apit ma hakna jelas ma bagian na jala na melekat dui na loko dui di bagian ningoluna lapatan ni hak dohot nang ditanggung jawab na ditindakan. Alay laos tanggung jawab na pimangihuk ma di bagasan ibana songo tindakan halak naung di ain ibana gabi anak. Tentu sada tanggung jawab na masay borat jalan na masay tentu diulahon terus menerus na taida ditanggung jawab menjagahon nama baik ni na mengaini. Dakolan nama baik patuluson ulaun ni amana. Dakola patuluson ulaun ni amana alay patuluson na belgado di hokop ibana jala di sima berengota hita na pinilit na arga situtu di adopan na ubayan na diadopsi ubayan na di ain. Alan ido hiado dia makadongan adong sada dana na somarama na somarina danaho terlantar ma di bagasan nguluna ala ni pait na ala danga dong keluarga morong petorni jabatan tung pait ma jala nguluna si pari manehenehe mea macalo asiasi macalo akka asiasi manehenehe tuakka na lewat na rosye duluna ima ala ni pait na ala ni swadong be nguluna alay di sadatiking adong maro sahalak ama natoto amaon lasrohana amatay muse parpangkat jala namorajong ditikiro danahi manehenehe mangido tu amatay didapoton songgot rohani amatay jala didok amatay dibuan dipayas jala diadopsi dibain ma bisolutna resmi menjadi anakna diadopsi nang gabe anak ni namora anak ni pejabat dia mo kadong asaha porsyang tai danak kaningan tidak danahi dia tidak pernah berpikir bisa menjadi anak orang kaya dia tidak bisa berpikir menjadi anak orang hebat dia tidak bisa berpikir menjadi anak orang pejabat. Dia tidak pernah berpikir ada fasilitas yang mewah dan luar biasa. Alay tiba-tiba naso panagamanna, ro namorai, ro pejabati. Di naso panagaman na inak kayang gabi didok, diangkat, di ain, dibain ibana, gabi anak na. Ima pasu-pasu, songoni nama las nirwana. Lapatan na lubisya ni mahita anak ni Portibion, anak ni nang menderita, anak ni si Bolis, anak ni Hacahato kita nangguk dosa. Alay Roma de Batang. Mangay kita gabi anak na sangat. Anak na pinarbaga-baga. Anak nang disodangi. Anak nang guklas ni roha, guk upasu-pasu na di jalo. Ala siya kapuguso ni dita alay Roma di bata mga kita. Gabi gukma ragam ni pasu-pasu. Dakyata bikiri. Alay ima nanaing berengota di bagasan turpu tahun. Di bagasan turpu tahun diarahod do hita.
asatung masay argado hita di lupan di bata ani puji ma di bata dipilit do hita tapasa matanggung jawab do hak tedo dinggan di bona ni tahun non di tahun 2021 na yung mamadanak kita di bagasan holong ni rohan di bata ta puji ma di bata siya nasa roha ala ibana mamilit ala ibana takas patupakon harajaon ni di bata tu hita jala di pamasok hita tu harajaon ni di bata jala gabi di jay kita anak lomo ni rohan atong na yung mapatar di hak ditanggung jawab songon anak ni debata hita nunga diliot debata tu hita pasu-pasui nunga debata tu hita ima ulota jala nunga debata tu hita songon ulon ha anakon atong molo ditulu hita dipilit tita di bagasan ngulutom dangalani argata dangalani malota alay dirgahud debata tu hita songon natinopana ansa naeng matakas mangulu hita di bagasan hatani di bata atong di bona ni tauno pangasahon ma lomo ni roan di bata say sao ma sakap do lomo ni roan di bata mardala mahita dohot amay ima di bata di julutta mangula agkolota amin mauliate mariho adi Tuhan di bata di paloso kami dipilito kami dituduho kami gabi yanakko mauliate mariho amin.